Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн сэрэдэ бүгүн Саха сирин араадьытыгар тыыннаах дорҕоон үлэтин саҕалыыр. Бүгүн студияҕа үлэлиэхтэрэ Марина Пермякова, Иван Тарасов, звукорежиссер Михаил Эвристов. Бүгүн эмиэ айар куттаах, үтүө киһилиин көрсөр, сэһэргэһэр, ырыаларын үстэр дьоро киэһэбит үүннэ. Ол курдук бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыыр Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, мелодист Константин Мохначевскай Саарга. Үтүө киэһэнэн радионан истээччилэр, телевизионан көрөөччү Сахам сирин дьонноро. Бүгүн Бу биэригэ биһиги музыканнарбытын кытта билиһиннэрэбит. Үлэлиэхтэ тыыннаах дорҕоон музыканнара клавишнай инструмеҥҥа Егор Ефимов. Баяҥҥа доҕоллоҕа Иннокентий Готовцев. Флейтаҕа уонна перкуссияҕа Балдор. Тыыннаах дорҕоон музыканнара. Биһигинниин бииргэ буолун диэн бары истээччилэрбитин ыҥырабыт. Константин дьэ кэлбиккэр эйиэхэ махтанан тураммыт ырыа дьоро киэһэтин саҕалыыбыт ырыанан хаһан баҕарар саҕалааччыбыт онон биһи эйигиттэн бастакы ырыаҕын ханныгы толоруоҥ этэй көрдөһөбүт дьэ бастакы ырыаттан Дьэ бу бастакы ырыам хоруллубут устуоруйата даҕаны тэйиччи оҕус 1987 сыллаахха Иннокентий Левин диэн биһиэхэ кэлэн саха тылын учууталынан үлэлии сылдьыбыт учуутал табаарыс аҕа табаарыс убайдаах этим Ол, ол кини дьэ тылларыгар хас тарыаны хоруйан турардаахпын. Онно дьүрүһү хомуһум бу ньургуһуннар уонна бу эйиэхэ диэн ырыам оччолорго таххыбыттара сорохторо. Ити ньургуһун была кэнники омук уолун тылларыгар атын тыллаах. Онно бу эйиэхэ диэн ырыабын 20 сыл буолан баран Ол аата 87 сыл буоллаҕына 2007 сыллаахха этигэн хомуска киирэр буолан хааламмын дьэ соһуйуу бөҕө буолан киирбитим. Онон 2007 сыллаахтан эйиэхэ диэн ырыам итинник тиллибин тылларыгар ону бүгүн бастакынан ыллыахпын баҕарабын. Сүрэхпэр солоҕу түһэрэн Эн миэхэ кыыра халлааҕын Халлаантан бор ардах ибирдэн Туосады мин дэй хааматаҕым Ол эрэнэмин эрэ суһулуһум Эйиэхэ халлаантан мичийдэн Көмүс тыа үрдүнэн мини күнүм Эйиэхэ эйэргэн таҕыстын Доҕоруом олоххо баҕалаах Эн эрэ курдуккун быылаах Оттон мин ол олох уйгутун Тойуохпар сатаммат үбүн Ол эрэнэмин эрэ суохолоон Эйиэхэ халлаантан мичийдэн Көмүс тыа үрдүнэн мин күнүм Эйиэхэ эйэргэн таҕыстым Сэрэннэни сэрэнэн хаамаҕабын. Кэрэ баарда тугар Сэгэрим соҕотох хаалабын Аймаммыт санаабын саалаан Ол эрэнэмин эрэ соҕолоон Эйиэхэ халлаантан мичийдин Көмүс тыа үрдүнэн мин күнүм Эйиэхэ эйэргэн таҕыстым Ол эрэнэмин эрэ суолум Эйиэхэ халлаантан мичийдин Көмүс тыа үрдүнэн мин күнүм Эйиэхэ эйэргэн таҕыстым Күндү күндү истээччилэр биһиэхэ истээччибит эрийэн кэллэ кэпсэтиэхэйин. Алло. Алло, дорооболоруҥ, бонньур Вадим дедиттэн Маргарита тиийдим. Дорооболоруҥ. Маргарита дорообо. Дьэ бу Константин Маханатевскай ырыата наһаа үчүгэй. Уонна туох диэри гынабын. Ити Владимир Маханатевскай убайа да инни диэхпин баара уонна бу диэки гастролу кэлиэ дуо диэн. Уонна хаҥырыалаах да диискэтэйин таҕыста дуо. Сөп, дьэ Ньурбалары гынан эрэллэр. Дөрөх сир булла. Ото иһин Ньурбаҕа тиийэрин тиийбитим гынан баран Сунтаар дэннэригэр чуть-чуть тиийбэккэ төннүбүтүм. Онон ити Ньурбаларга эҕэрдэ. Уонна бу Владимир Мохначевскай диэн ити Владимир Иванович Мохначевскай ити хаан аймаҕым абаҕам курдук буолар хос-хос эһээлэрбит биир буолуохтаахтар. Ону бу диэн точнай билэрин билбэти гыныма аймаҕым. Аны туран иккис вопрос дискэ таҕыста дуо диэн буолла диэн. Дискэ туһунан тиэхтаатын дии. Бу быйыл бастакы дискэм кэтинчэ хаттаахлаахха 500 экземплярна тахыбыта эйиэхэ диэн ааттанан. Онтугайым үс ый буолбакка бүтэн хаалан манна атыылыыр рыноктарым ыйыталаһа сылдьыбыттара. Ону дальше таһаарбатаҕым. Онтон кэлин маннык гынаммынча бу арааһата хорох ырыаларын көннөрүүһүкпүн дуу хайы үөдэн дуу диэн киһи бэйэтин оҥорбутун бэйэтэ эмиэ оччо сөбүлээбэт буолар баттахайдах эрэ кэлин истэн баран истэн баран ну хороҕун уларытан кыртык ыллаан биэрбит киһиҥин диэн те хос ыллаан көрбүтүм даҕаны дьоннор бары эппиттэрэ эйиэхэбин башы уларыттарбатахтара бастакытынан бардын диэбиттэрэ Миэхэ була онно наһаа хыыпкалаах курдук ыллаабытым ол иһин хайда эрэ испэр киирбэт курдук этэ дьиҥэр. Онон урут ылан кэбистэҕэ диэһэпти. Онон дьэ бу быйыл толору бу компакт-дискабын таһаардым. Ийэ кутум иэйиитэ диэн. Бу быйыл таҕыста. Бу быйыл таҕыста. Дьиҥэр буоллаҕына бэлэмнэммитэ иһин ыраатта гынан баран сүрдээх бу эмиэ Хас ырыа киирдэ? Манна 19 ырыа уонна икки фонограмма киирдэ. Эйиэхэ диэн ырыам минус били фонограммата, музыката уонна була оһуохай диэн эмиэ минус музыката киирдэ. Диска орунна атын ырыһыттарын ырыан лаабыттара бааллар эбит. Бар аха. Хас ырыа бар инне? Манна буоллаҕына түөт ырыа бар. Түөт ырыа бар. Онно ити ким ыллаабыта? Маҥнайгы хаар диэни Анастасия Готовцева ыллаабыта. Аны сүрдээх үчүгэй баатык толорон хата быгатын ол ырыаны наар бэйэм наар истэбин. Бэйэм ыллаатахпына хайдах эрэ курдук. Онтон Кыайыы күнэ диэни буоллаҕына Степан Кардашевскай диэн хаҥа ырыаҕа ыллыы сылдьыбыта. Үрдээх эмиэ үчүгэй баайытык бу кыайыы парадтарга ыллаан ньиргиттэҕинэ мин бэйэм эмэ параднайын хаамыы курдук буолабын. Онтон бу диэмбэл 78 диэн ити армия бииргэ сулууспалаабыт түөрт уонча саха уолаттара баар этибит. Билигин бары билсэбит, однополчаннар диэн группалаахпыт. Онно буоллаҕына дьэ бары бу үөһэ бүлүүлэр, чурапчылар, дьэ бу курдук бу бүлүүлэр кинилэргэ анаан суруллубут диэмбэл диэн ырыабын Макс, Макс Березин ылаабыта эмиэ бу букааллэһитэ. Уонна биһик ырыата диэни була Маргарита Кириллина, Кириллина диэн. Ыллыы сылдьыбыта бэйэбит балтыбыт. Константин аха иккис ырыаны көрдөһүөхпүт этэ. Онон дьэ ырыаҕа кириэххэ. Бу ырыам балаана Екатерина Новикова Дьулуура тылларыгар Кэскил ырыата диэн ырыабынан ырыабын ылыам билин. Дьэ, Кэскил ырыата. кэллим эйиэхэ кынаттаах санаалаах Утары киирэммин илибин унары Үөрү дьол күлүмүн хараххар көрөрү Минньигэс сиэйигэ кусаран ыллары Мини кэллим эйиэхэ саргылах санаалар Сипсийэн арыгыйды кэрэҕиннээтэри Өрөгөй санатан мин ураныылары Эйиэхэ хатылан таптыырбын этэри Өрөгөй санатан мин ураныылары Эйиэхэ хатыла таптыырбын этэри Курутун буһукурду ахтыһан көрөсүө Дьоллоохтук бу манны өйдөһөн өйөнсүө Бу дьикти иэйиини харыстаан олоруо Хас биирдии күннүтүн таптаан дьоллонуо Бу дьикти иэйиини харыстаан олоруо Хас биирдии күннүтүн таптаан дьоллонуо Таптаан дьоллонуо Таптаан дьоллонуо Тыыннан дорҕоон биэриибитин салгыыбыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Константин Мохначевскай Саһарҕа кэлэн ыалдьыттыы олорор мелодист, ырыа айааччылар союзтарын чилиэнэ. Онон дьэ бүгүн кини ырыаларын биһиги истэ астына дуоһуйа олоробут. Константин эйигиттэн эмиэ ырыа көрдөһөбүт. Дьэ, ханнык ырыанылыгыный? Олох күүтэ олоробут. Дьэ, хата Дьыллыы ханаам киирэн эрэ да тугуй. Арыллан эрэ. Арыллан хоту буолан эрэ. Долгуйа хаһдьабын даҕаны. Тахайдаҕын яхпыта бу бастаан ол тыыннаах дорхоон дьиҥэ ыллаабатах киһибин дьиҥэ бу диэн честно эттэхпинэ наар бу ол 20 сыл булама кэлэн сразу фонограмма түспүт киһи үчүгэйкээн үрдээх курдук эрэй. Онон чэ бу тыыннаах доҕуһул үчүгэйдээх хаты бэйэм биһириэх курдукпун. Мантан инньэ маннык ыллыһыкпын дуу диэн Баянан ыллыыртан диэн эмиэ. Онну куду гитаранан нарханьетин бэйэм оонньуурэтим. Ол иһин онну ылаатахпына атын баай буолар ырыаларым. Хайда эрэ тыыннанан иһиллэр курдуктар. Ураты. Тыыннаах тын кэлэр буолар. Халгын кэлиэхтээх. Бэйэм булаан оттон алаас киһитэбин Чөрөпчү Чыаппаратыттан оннуттан алаас сирдэрдээхпит бары чоҥкучах алааска оттон оттоон мастаан дьоммут барахаттар күн бүгүҥҥээҥҥэ диэтигинээн таҥанаан үллээн-хамнаан ахан олороллор. Онон булаана бу ырыам абаҕам эмиэ убайым Андрей Мохначевскай тыллара бэйэтэ ол дойдуттан үлэһит бааһынай хаһаайыстыбатын бааһынай хаһаайыстыбата Чыаппараларга эҕэрдэ. Ханнык ырыаный? Бу алаас ахтылхана диэн кини тылларыгар. Чэрэ. Мен бүгүн ақтылған аргыста Төрөбүт алааспар үктэнни Сиибэкки сытынан адыргыйа Үөрүүнэн көрүстэ алааһы Сиибэкки сытынан адыргыйа Үөрүүнэн көрүстэ алааһы Бу киирэр артык бары көрүүгэ Сөдүөҕэ ыҥыра угуйа. Ыппыраш дэбидэн кириэлине Көрүстэ сүрэхпин долгута Эбрас дэбидэн кириэлинэ Көрүстэ сүрэхпин долгута Халдьаайым сыырыгар бэсчэгэдэн Ыраахтан итиэркэйэн кэҥҥэ Илиҥҥи саҕахха кытыыга Чараҥым суһугун көрүстэ Илиҥҥи саҕахха кытыыга Чараҥым суһугун көрүстэ Алааһым алыптаах салгыны Дуоһуйатынаммын астынным Туйаарар тойугар уйдаран Дьоллоно сэгэйэ мин хаамтым Туйаарар тойугар уйдаран Дьоллону сэгэйэ мин хаамтым Олонтон күскүдэх ыламмын Аргыйдык дьиэбэрэ төнүннүм Браво! Бэртээхэй ырыаны истэн аастыбыт. Андрей Махантышевскай тылларыгар алаас ахтылҕана диэн олох шансон стилинэн олох этэрэ наһаа үчүгэй Биһи алаас оҕолоро хайдара дойдубутун ахтан санаан ыллыбыт. Дьэ, истиэхэйин биһиэхэ онно истээччилэрбит эриэн кэлбиттэр. Кэпсэтиэхэйин. Алло! Үтүө киэһээнэ. Үтүө киэһэнэн. Уйбан Фронтов, ханааларбын итим эрэ. Дьара. Константин, это наша үдүөллүүрэ бүкэлин бириэмэҕэ хара үчүгэйдик иһиллэр буолла. Онон биир ыйытыктаахпын. Иэйиэҥ саамыл диэн чыаппараҕа баар этэ. Бу иэйиэҥ саамыл туһунан туох санаалардааххыный уонна бу иэйиэҥ саамылы сүрдээн дьонно сэҥээрэлин сырдатыахха баар этэ. Тоҕо диэтэк ити ырыалар умнааллар этэ. Иэйиэҥ саамылга Гоголев диэн Федор Гоголев өй баҕайы бэттээхэй баарыгалары иннэрэ дьон норуот санаатыгар урукку бириэмэлэргэ ыллаабыттара халаабыттара билин фонотекаҕа ханна да суох курдук көстөр. Ону ороон ылан Константин дойдулаахтаргын сырдатыаххын сөптөөх этэ, яна хадай. Дьэ, футбол таай приятта. Ой, дебеттахай вопрос кэллэ. Оруумна маны кэпсиэхпин баҕарбытын. Бириэмэҕит наһаа гымдуу диэммин куттана ханаларыбын. Аны бу дьоммун хайаан даҕаны чепараларбар итиис тиҥэҕирдэ боллу. Иэйэн Саймон туһунан кэпсээтэхпинэ, үрдээх үчүгэй маннык биһи дэриэбинэҕэ бу бэйэбит дэриэбинэбит бэйэбит дьоммутуттан наһаа үчүгэй сөп түбэһэр куоластардаах Үчүгэй бай Иэйи диэн ансамбль тэриллибитэ. Халайааччытынан Федор Федорович Гоголев диэн, Хоон Уйбаан Уйбаанабыс, Лыккын Баһылай Баһылайабыс, Пестряков Михаил Михайлович, ити курдук уонна Толстовка Тарас Тарас Егорович. Егорович. Оо, дьадьахайда еще куоластар бу маннык хайдах бу дьоннор бу биһиэхэ олороллор диэх курдук этэ эттэ. Биһи оннотон наһаа үчүгэй иилэри кытта мин оччолорго гитарабын кыбыммытын өйдүһэбин. Онон хайаан даҕаны мин индивидуальный куолас диэн ааттыыллар эссе эттэ бэйэн туспа хуоллаах истээх эттэ. Оччолорго тон гитара да диэн хуох булуксу баяанынан буллаады. Мин эрэ гитаралаах болуну кыбыстабын хороҕор бу тоҕо гитараланан эрэ буллаа диэн. Ырыаларым бата стиле оннук буолан бу фонограмма түргэнник киирбитим. Чэ иэйиибэр барыым. Иэйии буоллаҕына бу Саха сирин оттон туох бар улуустан оттон мен аныахпар самый бастыҥ биир квартета буолбута. Мирный поет о мире курдукка тен гран-при баҕа туохтан наһаа үчүгэй буолатын киһи мин концертка мээнэ хатыба киһи именно иэйиилэр ыллыыр буолта барар этим этте. Эчэ хас сыллаах ата? 1984 сыллаахтан кинилэр Туох бар уус-уран көрүү, бу самодеятельность көрүүтүн лауреаттара. Аатыра хаалдьыбыттара. Оройуон диэн хаамай үчүгэй да Бу кинилэрэ хуох биһи ханна да барбаттар. Федор Гоголев диэн если справкалаха буолаххата чорупчу гимн мелодиятын суруйбу киһи болар. Онтон ти иэйиттэн сиэттэрэн сылай хор тэриллибитэ диэн тон. Дьэ ону кэпсээри олоробун. Хордара. Маннай буоллаҕына бу 1900 аҕыһуон аҕыһуон тоҕуон сыллар иннилэринэ быһылаах. Дьэ. 86, 85 иҥин сыллардаахха эрден этон манна смешанный хор булбута. Онон кевин бэйэбин эмиэ хор бастакы тугун кыттааччытын быһыытынан уонна ырыа хоруйбут киһи быһыытынан мин онно бу кэпсээри гынным. Манна буоллаҕына Семен Никитин тылларыгар Айхал эйиэхэ диэн ырыам сүрдээх уһуннук ыллана сылдьыбыта. Хор толоруутугар. Хор толоруутугар. Онон баһаалыста бу күпүлүөтүн кэрэ өйдөн хаалбыппын ыллаан иһиннэрим эрэ. Айхал эйиэхэ ветеран киһиэхэ килбиэннээх айары күүс сүлэттэн бүгүҥҥү уйгубут үөһүттэн диэн наһаа үчүгэйдик инник ыллыыллар Патриотическай. Оччолорго патриотическай. Билигин бэйэбит ити куор таһаарааччы Хуон Уйбаан Иванович куолаһа Лыкын Баһылай куолаһа бу бэйэбэ кулгаахпар иһиллэр. Просто наһаа үчүгэйдик ыллыыллар эбит биһи. Онтон онтон хэдиптээн дьэ эр дьон куора тэриллэн барбыта. Ити буоллаҕына ити куор 1997 сыллаахха народнай атылбыта. Манна буоллаҕына биһиэхэ үлэлии кэлбитэ Екатерина Марковна Лыткина Харлаан Урката Харлаан пиэбэ диэн. Кини кэлэн биһиэхэ бу хуору наһаа үчүгдүк талайан бугатын буруосту күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри дэриэбинэбит итинэн олорор диэхтэн диэтэхпинэ да араата ыспатым буолар Бу Степенда Иванова тылларыгар ыраас санаам диэн ырыаны хотурутааҕырда хоруйдум һэ. Ону бу фонограмматын оҥотторон, оттон уһуллубут, уһулларын уһуллубутум гынан баран, дьэ билигин бу тыыннаах дорхооҥҥо хайдах ыллыырбын диэн долгуйа хан олоробун. Сабыс саҥарыа буллаа. Сабыс саҥарыа буруолду иһдэр ырыа. Дьэ, убай. Тыыннаах дорхооҥҥо саҥарыа. Ыраас санаам. Ыраас санаам үрүмэччи буолан мин тулабар эргийдим Ыраас санаам саҥа хары буолан айылҕабын киэргэтиҥ Ыраас санаам, ыраас санаам, ыраас санаам, ыраас санаам, саҥа хары буолан айылҕабын киэргэтиҥ. Ыраас санаам, саҥа хары буолан айылҕабын киэргэтиҥ. Ыраас санаам, иэйии буолан ыһынымбар холбостун. Ыраас санаам, Матып буолан ырыалар барылланныҥ Ыраас санаам, ыраас санаам, ыраас санаам Ыраас санаам, матып буолан ырыалар барылланныҥ Ырыалар барылланныҥ Ыраас санаам, чугас дьонум үөрүүлэрин үөрэтэттин. Ыраас санаам, эрэгэйдэн эргийэн эргиллин. Ыраас санаам, ыраас санаам, ыраас санаам, Ыраас санаам өрөгөйдөн эргийэн эргиллин Ыраас санаам өрөгөйдөн эргийэн эргиллин Ыраас санаам күлүкү буолан батысыһа сырыттын Ыраас санаам көттөн тиийэн мин доҕорбун дьоллоотун Ыраас санаам, ыраас санаам, ыраас санаам Ыраас санаам көтөн тиийэн мин доҕорбун дьоллоотум Мин доҕорбун дьоллоотум Мин доҕорбун дьоллоотум Мин доҕорбун дьоллоотум Махтал буоллун. Саҕаран иһиттибит. Кэлэн манна бу манна тыыннаах дорҕооҥҥо бэйэҕитин киирэҥҥит ыллаан туойун дьоҥҥутугар бар дьоҥҥутугар эҕэрдэҕитин Константин махтал буолтун бүгүн биһиги тыыннаах дорҕооҥҥо ыалдьытата Константин Мохначевскай Саһарҕа. Тыыннаах дорҕоону кытта тэҥҥэ Аныгыскы буолун. биэриигэ көрсүөххэ диэри күндү истээччилэрбит.